Channel Ensera enggau Jerita Tuai ditusun sereta dikeluarka Richard Dias anak Changgan. Ya, selamat betemu baru menyadi. Hmm. Tabi peninga, ba tusun ke 30 kitai betemu baru. Laban aku nemu kitai agi belala ba tusun ke 29 Sera Junau Semalau Lemai Anak Kemping Padi. Ooh gaga pengandal ati aku datai ba tusun ke 30 menyadi. Reti nya tadi Dalam awak ke 25 agai 30 minit bisi 30 kali aku udah begulai enggau kita. Pehi nadai berasai sekali ne kedai. Haa. Nya alai ku beterima kasih mengagai bala kita ke udah subscribe, ke udah share ba Facebook mayuh peda aku. Enda entu alah ditusun ke ku nama kita menyadi nya alai tak diserangkum ke ku memagang. Semua ke nyukung channel aku tu aku meri terima kasih kelebih agi Ngagai bala iya ke ba group ensera enggau jerita tuai kitai. Ni, terima kasih agai bala kita. Semak 5000 lebih iku dalam group ensera enggau jerita tuai. Taja pen ba subscriber aku ditu agi kurang ari nya tang nadai ngawa laban aku beterima kasih ngagai bala kita. Sekeda nya semina view aja tang enda subscribe. Nadai nya ngawa. Au. Tak ti ulih aku minta kita subscribe menyadi. Ahh ngambi kena mayuh jaku aku ba pun pemuka tu. Nan tu manah bejaku kelalu mayuh ba pemuka menyadi. Nemu ku laban kita anang ba enti-enti ka ninga. Tanda ngawa aku ngijas nya ke ujung kin mimit lagi au barang ku aku nya. Ba tusun ke 29 aku ninggal kita ba sentang junau. Kelabuh ngagai lubang tanah ke chukup iya penyauh dalam amat. Nya meh dua iku diri menyadi Uncha enggau Unching ke ka nulung iya mandung pejalai tudah Junau ke ka ngambi pala aki enggau ini. Nya alai menyadi tu menasit tudah Junau laban enda ninga ke pesan enda ninga ke jaku orang. Munyi ko aku ari pun cherita suba Junau tu segi nyelai ari orang bukai menyadi. Enda ulih dibacha kitai ati pengawa semua. Bisi maya iya mending bisi maya iya enda mending nya meh sida ke kumin ditu madah pei. Nyu geram sekeda. Aku ke nusi ku dih madi aku ke nengkebang ensera tu pen pegeram asai nah upa nya aku ke ngaga. Lebih agi kita ke ninga. Kadang-kadang sinu ga tua ke ninga iya. Baka tu sinu enda laban diatu iya labuh. Nya meh sekumbang iya kelabuh nya menyadi. Lama iya amat iya ba lubang tanah nya. Enda ulih nginsit. Nya pengejung ke iya lalu nyandih ba batu sigi. Semina da ba lubang batu aaa lubang tanah nya nama bisi tenggau panchar ke ari bungkan peti siti ke. Bisi api pansut nya. Ari nya aja nya. Ke ulih nenggau endur iya. Nya melebuh iya ke nengkadah nengkadah utai nya. Utai nya dia berati ke atas ke tisi engka ke ulih endur iya bepaut. Nya metudah junau menyadi meda utai nya nyau betekarak tulang nya dia nih. Tulang jelu depeda iya bisi memagang. Ni ke baru ni ke lama. Utai nya dia. Iya perati-perati ke ama amat mega iya bisi meda tulang baka rangkah mensia. Endang dipeda iya dalam lubang tanah nya. Nya medalam ati iya endang amat naka nya meh pengidup Junau. Laban segi nadai jalai ulih mulai kediri empu ari menua nya enti labuh. Endah iya ke anak antu tulung orang Panggau pen. Pedis amat iya. Sepengudah iya ke merentum labuh ke baruh. Munyi ko ku ba tusun 29. Lama en kining utai dia menyadi. Nya meh kitai ngenang tudah uncha ngunching ke datai datas nyin. Keka nulung iya bekeni enda chara seduai dua nya madi. Ulih nurun ke baruh. Nya meh tudah Uncha alu bejaku. Enda baka ni chara tua ka nurun ke baruh dadi. Tan nadai dipeda utai ke baruh kin. Iya ga nyu petang tegayam utai ke baruh din. Pia deh ketudah Uncha madah ga Unching. Teperati ke medi aka ni utai ke ulih endu tua ka nyadi nurun. Kitai enda nemu nama penyadi enggau unggal nya. Ngai nyadi nya ga indai dah ngasuh tua nulung nyaup iya. Nya meh pengelama seduai madi nya ke betalat begiga ke chara ngiga ke jalai ka nurun ke baruh menyadi. Dia deh tudah Uncha lalu ngingat. Adi bisi nun ngemai ubung mas tangga langit nen. Pia deh ko Uncha nya madah ke Unching. Menyadi enti kita ka nemu dini enda seduai bulih emas uhh ubung emas tangga langit nya. Bisi ba ensera Uncha enggau Unching. Pejalai seduai belelang suba ngiga utai. Nih ngiga leka tabau enggau ubung emas. Nya meninga ka iya Uncha ke nyebut munyi nya. Bisi aka bisi. Bisi ba aku ditu. Enda uji ke ngena ubung nya adi. Engka nya ulih nulung kena tuan nurun ke baruh. Pia deh ku jaku seduai iya, ku jaku Uncha madah ngagai Unching meh nya. Nya meh tudah Unching, Unching lalu mansutka ubung nya. Mit ubung nya menyadi. Udah nya baka ni ke tuan nguna tu daka. Ni barang ku ati di lenyep meri orang ngagai di. Nama utai ke deka pinta nuan ba ubung nya. Pia deh ku Uncha. Wah ninga nya munyi nya nya mah tudah. Unching terlalu nyeru. Iya pan lalu mejam mata nitih ke jaku ati iya empu. Nya mendalam ati minta ubung nya bebali nyadi besai lalu panjai. Ngambi ke ulih dikena seduai nurun ke baruh kin ngagai lubang tanah nya ke baruh kin. Oh enda lama udah nya menyadi peda panjai agi ubung nya. Peda panjai agi endang berantu. Iya ga panjai besai mega. Endang diadang ke ulih dikena seduai menyadi nya nurun. Ba udah ta ka. Ti enda datai da baruh dia lagi ku minta baru ngasuh tu panjai baru. Pia da ku jaku Unching. Bah sapa tuang ngenan ke dah. Ti siku nurun siku ga datas ngenan enda ka enda baka nya. Uji ujak ke di ilang nuan datas tu. Enda bisi ilang nuan nya ujak ke datas tu pia ku jaku. Pia da ku Unching nganu Uncha meh nya. Uncha bisi ilang menyadi ilang bisa amat diberi Apai ambu iya suba iya nya Bunsu Mayas lebuh iya ke bejalai kelia. Nya meh ilang nerabang kumbai nemu datai nemu pulai. Enti dikangau segi datai enti diasuh pulai endang segi pulai. Aa nyeru ga tudah uncha menyadi ngangau ke ilang nerabang kumbai iya peda talu melayang datai kediri empu ari langit ninggi nyin. Diumba enggau nya ujan nyala ni lalu besepur guntur enggau kilat. Peda datai ilang nya lalu ngentum kediri empu ba tanah ngunjam kediri empu maya nya nitih ke peneka ati uncha. Nya meh tudah Unching lalu nanchang ke ubung mas iya ba sentang ilang nya udah nya. Nya baru seduai madi nya sama nurun nadai desagi tinggal sama bela nurun. Ti bisi utai ke nyadi di baruh din, ambi seduai sama nyatup. Pia deh ku jaku. Enda ilang bai nuan bai adi, ilang apai. Enggai ke tuan nadai utai kena ilang aku udah tinggal atas tu. Pia ke tudah Uncha. Nyadi tudah Junau ke di baruh medin menyadi enda udah lembut tulang. Iya nadai ngirup nadai makai. Ni. Apas amat jaku iya. Nya meh, semina mata iya aja ke tekebil kebil-kebil merening semua utai nya dia. Tubuh iya enggai nyadi engkebut. Bisi amat nya, endang bisi pemedis ba tubuh Junau sekumbang ke udah labuh. Aa nurun tudah Uncha enggau Unching. Pa pengelama seduai nurun menyadi. Ti tudah Junau labuh pebejam-jam anang agi seduai dua nya ke nurun. Ka agi lama. Ada sehari, dua hari, tiga hari seduai dua nya menyadi nurun. Ke baruh kin empai ke datai. Bebendar duai menyadi nya. Ngelengkas ke diri empu. Nya meh sekumbang seduai dua menyadi nya ke nengah jalai ubung mas nya nurun ke baruh. Tudah Junau lalu ngasai ke begegar lubang tanah nya tadi. Apu, tudah Junau dalam ati. Parai pansut utai tu lagi ku jaku. Nang segi amat. Peda iya tengembul-ngembul utai pansut ari dalam tanah menyadi. Maya nya, tak bedilah utai dipeda iya. Ni? Nya medilah nya tadi tak lalu ngitau-ngitau ke dilah diri empu. Baka ke ka nyuap ka melit tudah Junau. Nya mejunau. Nya tak bebendar mih enda bemunyi enda menseput. Tiap kali iya engkebut ka enseput dilah nya endang ke kelur-kelur baka ke ka melit tudah iya. Nya meh meda nya baka nya. Dia da tudah junau nyunda liat iya. Meda dilah nya ketak ngitau-ngitau ke diri empu belama. Lalu bejaku junau. Kepapas jaku iya menyadi. Eh sapa nuan? Ti dingai meda aku idup. Empa diatu ga aku ambi guna merinsa. Teti nuka meda aku idup ulih nulung aku. Beri meh aku tulung meh aku. Aku tu nadai daya. Pia deh ku jaku Junau meh nya menyadi bendar iya mansut ke jeka jaku diri empu. Nya mudah nya. Tudah dilah nya tadi alu mansut ke tubuh diri empu ari lubang tanah ke ari baruh enda jauh ari endur iya. Semudah dilah nya pansut alu matak diri empu alu bebali nyadi orang utai nya tadi. Bebali nyadi mensia lalu bejaku ngagai iya. Sapa nuan dum? Enti nuan tu mensia segi enda ulih idup ti labuh ba lubang aku. Tang nuan tu pelaba aku ukai mensia laban nuan ulih idup sepengudah labuh ba lubang aku. Nya pelaba aku nuan ngembuan penemu ke dalam ke tinggi. Nya alai aku enda ulih enda munuh nuan. Enggai kereta tengkira ke dibun dijaga aku tu ditaban ke nuan. Pia deh ku jaku utai nya ngelawa Junau meh nya. Nya meh Junau alu apas agi bejaku ninga utai nya udah bejaku. Anang ke ku ka ngambi utai nuan. Aku empu enda dapat angkat diatu. Ke dipinta ku ari nuan ngasuh nuan munuh aku. Laban aku nadai daya ulih idup. Tang ti nuan ulih ngasuh aku idup, aku enda minta nama-nama. Tang anjung aku pulai ke atas kin ke baru. Pia deh ku jaku Junau menyadi. Apas amat jaku ke Junau. Kasih amat Junau tu meh nya. Ai mata iya nang neritik labuh. Nya mah apai tuai ke bebali nya tadi lalu bejaku baru ngagai Junau. Enda ngemudah nya. Enti nuan enda ngelaban aku dulu, nuan enda ulih pulai ke atas kin. Laban enda tau orang mensia nemu lubang aku tu. Enti nuan pulai ila nuan segi tai madah ngagai orang lubang tu. Enda tau mensia nemu lubang aku tu. Nya alai nuan enda tau enda mati. Tang sebedau nuan mati nuan patut ngelaban aku dulu. Ney. Pia deh ku jaku antu nya. Bisi mereti ga antu ne menyadi. Nya uji kitai berati ka. Iya enggai ngelaban orang ke nadai daya baka Junau nya. Ney. Junau ta ta minta bunuh iya baka nya mah ngambi enda napi pemerinsa. Tang antu nya madah ngelaban iya dulu. Anjur tetak pandak kitai kelakar seduai dua ke dalam lubang batu. Kitai ngenang uncha enggau unching. Nya melebuh seduai nurun duai bisi ngasai kediri empu ninga auh nyawa orang meh nya menyadi duai dua nya. Nya meh seduai menyadi lalu gadai-gadai duai nurun. Kati ku enda dinga auh nya nyawa nya. Reti nya seduai nyuka semak. Ba senentang pengelabuh ke baruh din. Pia mega seduai berati udah bisi utai dipeda seduai iya senaya api tenggau dipeda di baruh nyin. Nya meh Unching lalu nelai Uncha. Aka. Nyuka datai tua aka. Nyuka datai tua. Bejimat tua aka. Tak lain munyi jaku orang ke dalam nyin. Pia deh ku Unching nelai aka iya Uncha. Au adi bisi ku ninga. Utai nya minta ngelaban akih Junau ari tadi aku masang pending bisi ku ninga. Agi akih Junau idup. Tua anang enda nyediaka diri empu. Pia deh ku jaku seduai nya menyadi. Ninga nya ke munyi nya, nya metudah Unching lalu nyendiaka diri empu mia jari sepiak megai ubung mas nya nurun ke baruh. Jari sepiak endang nyediaka diri empu ka nyengkau ilang. Ilang apai iya. Nangi ke utai ke bisi nyadi. Udah nya, iya penyuka semak. Tudah Unching lalu bisi akal. Aka, anang guai semak endar tua. Uji tua nyiuh kai tu ke baruh ke mimit. Ngambi kakih Junau nemu penatai tua. Pia deh ku jaku Unching madah ngagai Uncha. Udah nya. Tudah Uncha lalu nyiuh ke mimit ai neritik ke ai ari atas. Nya mai ke neritik tadi lalu semetap tama ngagai nama nya mulut tudah Junau. Nya meh Junau ngasai ke bisi teritis ai nya tadi lalu deh sepi iya. Nemu kita menyadi, nyadi ai nya endang udah dipuchau ke Uncha. Ke ngasuh tulang Junau ulih mulai kediri empu. Nai, laban segi anak orang berantu. Udah nya mega tudah Uncha lalu nikau ke seleka beras ngelawa mulut tudah Junau ke benung gali nyandih. Ada debuai tudah uncha leka beras nya laban beras nya endang udah dibekal ke indai seduai iya endang ari suba. Anak orang Panggau segi makai beras ke ulih ngibun ngidup ke sida iya sampai bebulan enda makai. Ada lalu debuai tudah uncha tu tadi ngagai mulut tudah Junau. Nya meh Junau lalu nemu iya. Nemu tudah Uncha enggau Unching segi napatka pejalai iya. Nya baru iya ngenyah-ngunyah beras nya. Dia iya ngasai kisi diri empu lalu mulai baka selama. Asai ke ulih bediri tang iya empai nyeka nyadi. Ketegal iya agi nangi ke orang ke ba mua iya nya antu ke bejaku nya menyadi ke bebali baka mensia. Ni. Iya enda berani empai berani. Udah nya antu nya majak bejaku. Aku segi enda ngelepas ke nuan. Laban lubang aku tu segi enda tau ditemu anak mensia. Enti nuan enda dapat ngelaban aku, aku deka munuh nuan diatu. Lalu ngambika utai tu tejaga. Belama-lama iya enda temu bala mensia. Nya meh ku kita menyadi empai lama udah ngelabuh ke jaku nya antu nya nya tudah unching telalu ngeleka ke jari iya ba jari ubung emas nya menyadi. Lalu mekechit ngagai antu nya. Nya meh tudah unching laban iya ke megai ilang apai iya deh. Kada mantap mantap ngagai antu nya antu nya pama. Liat menyadi bendar seduai belaban. Antu nya nadai ngena duku. Nyadi tudah Unching ke mantap mantap nya tadi nang nadai beduli ke orang agi. Laban iya udah ngira antu nya endang deka munuh tudah Junau. Meda Unching ke udah nurun, nya meh tudah Uncha baka nya mega iya lalu napat ke tudah Junau lalu nanggung Junau meh nya. Tudah Junau ulih iya bediri. Tang iya bisi penanggul ba belakang menyadi meh nya. Nya ke ngasuh iya enda ulih angkat. Meda ke baka nya. Nya munching madah ngagai seduai dua nya menyadi. Mupuk seduai dia aka, mupuk seduai dulu. Tiki dulu bai akih Junau. Tiki tali nya aku ngelaban antu tu, pia ku jaku. Nya meda baka nya enggai nyadi, enggai nyadi adi. Aku enggau nuan ngelaban antu nya enda ulih din kediri lagi, pia deh ku Uncha. Nya meda baka nya, nya meh tudah Uncha, iya mega lalu angkat engkah ke tubuh Junau. Ada deh pansut ke iya mega menyadi penemu iya mayuh macham penemu tudah Uncha tu laban iya tuai agi. Nya meh peneka penemu iya, iya lalu nguyas kepala antu nya. Pen enda begasing pala antu nya. Pei liat gasak ke seduai menyadi. Bendar sida tiga ngelaban betachah. Laban uncha ke nadai duku nya ke ngasuh nya baka nya. Iya endang ngena jari murus. Ada debukut iya antu nya, antu nya mukut iya pelanting ke tudah uncha. Baka nya mega tudah unching ke mantap setap pantap iya menyadi kena keranding enda meh ulih ngemedis ke tudah antu nya. Nyadi tudah junau laban ke belakang tulang belakang ke udah udah bakal iya semina ulih merati. Nya meda seduai menyadi nya bendar amat bepantap ngelaban antu nya nya meh tudah junau lalu bejaku ari belakang. Aka, ku kitai orang Panggau Libau, enda patut enda ulih ngelaban nya ka. Nya metir dedinga guruh ari langit ari atas nyin semengudah Junau bejaku munyi nya ngagai seduai dua nya. Ni? Nya metumbuk seduai dua nya lalu teketu. Ninga Junau madah ke Terimpu ngaka ke seduai iya madah ke orang Panggau Libau. Bekenya menyadi. Nya meh peransang jaku Junau nya tadi ngasuh Unchang enggau Unching bebendar agi ngelaban nya meh seduai lalu besatup jari. Seduai sama mega sama ngasur ke pedang apai seduai iya ngagai tubuh antu nya. Nya meda ke bekenya peda amat nyu perenching ilang tudah keling meh nya lalu nusuk tubuh antu nya menyadi. Nyentuk ka antu alu tepambar pechah. Gasak ke ilang seduai keling nya dipegai seduai dua nya menyadi. Nya baru antu nya mati meh antu nya digasak seduai dua nya menyadi. Hii. Nyadi udah nya tudah uncha amat te nyu sendat seput iya menyadi udah ngelaban antu bebendar amat. Ni enti enda degasak ke jaku tudah Junau tadi baka ni ku daya seduai ngelaban nya. Tang laban orang Panggau enda enda tau dumba baka nya. Baka nya mempa iya menyadi. Semudah nya tudah Uncha lalu nuduk ke diri empu. Nya munching lalu ngelawa Junau. Enda nama dinyebut orang Panggau. Pia ku jaku nadai enda sengaja ku tudah Junau ga. Nya utai ke ba nyawa aku, nya utai ke ba mulut aku, nya meh disebut aku. Pia deh ku jaku Junau lalu naka nya ai menyadi. Enda deh kelebus ke ga utai nya. Heh, tusah endar sida tiga menyadi tu. Eii, kitai ke geram ne menyadi. Nya meh udah nya, Junau lalu angkat. Enda kini da enggal. Nyin, aku ka ngambi bungkan nyin laban nya udah disemaya kami duai antu pemaya lah aku empu utai nyin. Pia ku jaku. Naya nama utai nya deh. Enda nemu bai aja. Pia deh ku jaku Junau. Nya meh sida tiga lalu umai. Utai ke dalam nya dipeda sida bepuchung ke dalam peti nya enda tau besai peti nya deh. Dalam nya bisi puchung sigi dalam nya. Nya meh kedebai sida tiga lalu niki ke atas kin ke mulai kediri empu. Junau laban kena entu dapat laban iya ke pedis ba tulang belakang nya mih alu dempa dema tudah uncha niki ke atas kin. Aaa dema uncha nya meh sida tiga lama betarit ba tali nya menyadi niki ke atas kin ke. Ba hari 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 sida tiga. Berapa hari baru sida tiga datai ba mua lubang tanah nya ni. Ya meh sida tiga datai ba menua mua lubang tanah nya menyadi nya metudah uncha lalu nyeru. Ada da seru iya semua antu ke kala nulung semua utai ke kala ngarung iya. Nya metkala nya tanah nya pelalu tekinsit tetutup iya. Ngambi kena buya agi. Pia ku jaku. Udah nya baru sida tiga ngebu mulai ke terimpu ngagai emperan panggau. Ada begasing asai tubuh tudah junau dema tudah uncha ngenaka pengelaju nya belanda. Ni. Huh. Baru junau nemu. Kumbai sapa ke ngema nya. Ni. Nya medatai delangkau. Baru tudah berubat ke nama nya uncha laban iya endang bisi batu ke ulih ngubat semua macham penyakit ke ulih belelang suba. Nadai pengelama nya menyadi dipesi iya ai enggau ubat nya segi terlalu gerai tudah junau baka selama. Ku semengat nih. Nasib junau nya bisi dua iku nya menyadi. Nya meh junau tu ke enda kala mending ke orang. Aa enti kita bisi anak sepiak-sepiak kita nya menyadi ke ninga ensera aku tu laban kita bisi madah kita begulai enggau kita sebilik. Aa ngagai anak kita nya pesan aku aa cikgu tu, cikgu Richard tu madah ngan kita dum aa anang enda ninga ke jaku apai indai kita jaku orang ke tuai. Anang semina rindu ninga ke ensera junau kita ketawa aja. Aa nya pesan aku dom. Nya. Ni sambil ku ke becerita ku madah ke kita. Tu iya. Peda kita junau laban enda mending ke jaku orang. Nya pengujung kitai anak. Aa kingat ke nya. Enggai ke baka junau. Taja kering taja kitai kuat. Tang kitai enda mending ke apai indai kitai. Tu utai ke nyadi. Minta ampun bala peninga ke tuai au, ke sama baka aku, kira ke ngajar bala anak tua ke ba tisi tua nya mimi mimit. Em, pama menyelit ke nya menyadi. Ambi ke sida nemu. Anjur tetak kitai pandak, jam mega maya mega berubah. Enda berasai, nyudah berapa bulan. Tudah Junau ke muai hari, limpang muai maya muai masa iya ketegal utai ke baka nya. Nya meh sida tiga lalu baum. Ada baum sida tiga iya. Unggal, laban aku nemu maya nuan segi sempil. Nya alai ku nuai menyadi. Bedanji kami duai deka nganjung nuan nyentuk ke nuan bulih pala aki enggau ini nuan. Ngambi ke penanggul tu enda nyadi beketu laban tu segi ari asuh indai kami duai. Ninga ke munyi nya tudah Junong ngenung baru ga. Nadai gia meda indai seduai dua nya dia. Tang ati mulut itu tadi berat ka nanya sapa indai seduai dua nya kai nya iya medis dih. Huh, segi baka ensera tu nya menyadi anang nganu aku. Ila baru sida nemu diri empu. Nya meh sepengudah ke minggu dudah junau lalu gerai baka selama. Nya baru sida tiga madah ke diri pemupuk ngagai Sima enggau Simui, bini Uncha enggau Unching ke ba Emperan Panggau. Madah diri empu nuju ngagai menua Ki Raja Gumba lalu nuju ngagai menua Sapat Ungkap dalam Disagam. Ke ditulung Unchang enggau Unching begulai enggau Junau. Nya alai sida tiga bepadu tenaga munyi ku jaku Melayu neh. Sida tiga bekaling urat, sida tiga bekaling tulang. Betulung ke Junau bambi ke pala aki enggau ini sida tiga. Apu rindu enda kitai ila menyadi. Nama enda utai ke nyadi neh tiga iku anak orang Panggau begulai dalam siti cherita. Ensera Junau semalau lemai tu endang nyelai ari ensera ke bukai. Hei. Rindu kitai udah tu. Ninga pejalai sida tiga nya betunggal diri menyadi ngelawa menua. Hei sapat ungkap dalam disagam ke enda kala ditujah orang ari Panggau Libau enda kala ditujah Keling enda kala ditujah Bungai Nuing enda kala ditujah Laja Bungai Jawa enda kala ditujah Pungga Ngipa Jalai Genting. Enda mega kala ditujah Jemuring Gading gila gundi sepit api. Endang munyi ku aku, ti dalam jaku Melayu endang dalam sejarah orang Panggau Libau ngelawa menua ke endang chukup iya jauh ke menua tasik ngelawa sapat ungkap dalam dalam disagam. Ni ba tusun ke dudi tu ila kitai ninga ke iya. Terima kasih bala menyadi ngarap ke ulih ninga ba tusun penudi tiga iku orang begulai. Terima kasih.